Lamsogo Swrangchatini Kokborok koktwmao ang nokni logi tongo Orupa. Tabuksa jorani nangkukmani Kokborok koktwmarok wngkha. Tangsalo haste montri okra Doctor Manik Saha bini haphangni tongthai nogo UPSC amjokmungo preliminary pass wngnai khoroktham rokno sokat yapharkha tei borokno rang 5 lakhs ni cheque bo yapharkha. UPSC amjokmungo preliminary o pass wngnai rokni bagwi Chief Minister Scholarship Scheme ni bisingtwi khorokthamno sokat yapharjakha hasteni montri okrani haphangni tongthai nogo. Asalo hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha, Joy Debnath, Jyotisman Chakma tei Victor Debbarmani yago khokba rasai rangni cheque yapharwi rikha. Asalo hasteni montri okra koktwma thumnai bwskango sakha Central ni Civil Service amjokmungo pass wngnai twi kok samani loge loge sokat yapharmani twi bo khuk hengkha. সবাই অবগত আছেন যে 2019-20-তে একটা স্কিম আমরা আমাদের ত্রিপুরা সরকারের তরফ থেকে একটা স্কিম একটা তৈরি করেছিলাম, Chief Minister Special Scheme for UPSC exam, যারা অ্যাসপিরেন্টস তাদের জন্য। তো সেই স্কিমের যে কতগুলো ক্রাইটেরিয়া রাখা হয়েছিল, যে যারা বাৎসরিক যাদের ফ্যামিলির 10 লাখ টাকা যাদের আয় এবং তার নিচে, তাদের জন্য এই স্কিম, এবং ত্রিপুরার বাসিন্দা ওনাদের হতে হবে। তো সেই অনুযায়ী একজন, যারা অলরেডি একজন পেয়েছেন, যিনি শতাব্দী মজুমদার, উনি তেলিয়ামুড়ার বাসিন্দা এবং উনি already IAS এ সিলেকশন পেয়ে গেছে, অলরেডি ওনার পোস্টিংও আছে। তো ওনাকে আমরা দিয়েছিলাম, এই নিয়ে চারজন। তো এটার যে ক্রাইটেরিয়া সেটা হচ্ছে প্রিলিম যেটা আছে, প্রিলিমিনারি যে আইএএস এক্সাম, সেই এক্সামে যদি ওনারা ক্লিয়ার করেন, তাহলে ওনাদেরকে আমরা 5 লাখ টাকা করে আর্থিক ভাবে সাহায্য আমরা করি। এবং যারা মেইন এক্সামে ওনারা ক্লিয়ার করবেন, তাদেরকে আমরা 20,000 করে আমরা দিই। তো সেইভাবে আমাদের ক্রাইটেরিয়া ফিক্স আছে। তো আজকে আমার খুব খুশি হচ্ছে আপনাদের সামনে এই বিষয়টা রাখার জন্য যে ত্রিপুরার থেকে যে ক্রাইটেরিয়া আমি বললাম, জয় দেবনাথ, ওনার বাড়ি হচ্ছে শান্তির বাজার এবং বাবার নাম হচ্ছে রতন দেবনাথ। ওনাকে 5 লক্ষ টাকার আর্থিক সাহায্য আমরা দিচ্ছি। উনি প্রিলিমিনারি যে আইএএস এক্সাম সেটা পাস করেছেন। এবং আরেকজন হচ্ছে জ্যোতিষ্মান চাকমা, বাবার নাম হচ্ছে সুশান্ত চাকমা, বাড়ি হচ্ছে অভয়নগর আগরতলাতে। ওনাকেও আমরা 5 লাখ টাকার আর্থিক সাহায্য আমরা দিচ্ছি। আরেকজন হচ্ছে ভিক্টর দেববর্মা, হীরালাল দেববর্মার, ওনার বাবার নাম। ওনার বাড়ি হচ্ছে কৃষ্ণনগর হরিশ ঠাকুর রোডে। ওনাকেও 5 লাখ টাকার আমরা আর্থিক সাহায্য দিচ্ছি। BJP ni bwkhaktwi tangsalo karyakarta sommilon panda songchajakha Jompuijala Bwkhwri Community Hall nogo. Aro manjakha BJP haste kasku Rajiv Bhattacharya, Montri Shukla Charan Noatia no khobwi tei kubunirok. Jompuijala Bwkhwri Community Hall nogo Bharatiya Janata Party ni bwkhaktwi kaisa nangkukmani panda songchajakha. O pandao phai manjak phaikha BJP haste kasku Rajiv Bhattacharya, Montri Shukla Charan Noatia, borokno karwibo manjakha 17 Golaghati-ni kwcham MLA Birendra Kishore Debbarma, Yuba Morcha-ni GS Bipin Debbarma akosong. Jotono hambai, dibor kaham jotono khulumkha. Tini je panda wngwi tongmani chini Bharatiya Janata Party ni Takarjala mondol ni hoite je chini karjokorta sommelon, o sommelono naharwi chini rajya sobhapoti theke chini adorniyo Rajiv Bhattacharya mohodoy, tei oro phai sokpaijak chini hasteni montri chini borom gwnang Shukla Charan mohodoy. Tarpore kwbangma district tei chini local jara Da Nirmal song tei Yuba Morcha ni kwbangma borokno phai sokpaijak. To chini je bwskango Lok Sabha, o Lok Sabha no naharwi chini protekta Bidhan Sabha no miyani simi chwng kwbangma kormosuchi najak, hai khe ba chini Mera Mitti Mera Desh, tei abono naharwi chini bwskango phainai 17 tarikho chini Yashaswi Pradhan Mantri Narendra Modi ji ni jonmo dino teibo chwng kwbangma karjokrom najak. To abo hai khe mondol bai chini kwbangma kormosuchi chwng khlaijagwi tongo. Hwnkhe tini o panda o kunu kebengmung rok da tong? Kebengmung to ang khwnakha chwng jokhon Agartala ni ongkhor phuru prai o elakani jara mane usringkhol bahini borokno, jara o elaka o amtwi hai usringkhol no utsaho rinai, je shanti elaka tongmani no bahai khe nosto khaimani, binosto khaimani o jagani jara twinai thangnai rok kisu chela munda rokno twinai chuwak maikham rok khanwi nai je ang khwnakha. Chini karjokorta rokno bibhinno jaga atkiri kha, borok gari atok khaikha, hai khe ba bunan tongna riphrikha, but chini karjokorta rok sothik somoyo sothik bhabe decision nawi borokno bahai khe suraksa rinai, borokno protection rina bagwi sebabe borok podokhep nahakha, prashasonik bhabe bo kwbangma CRPF, BSF, CRP, Tripura Police, TSR jotono moidan ongkhorjak. To peaceful bhabe tabuk ongwi tongo, kintu ang je khwnamani ba ang phaiphuru nugwi paikha, kwbangma gunda bike bahini rok twi lama lama achuk laijak borok, tarpore bo police tongma bagwi borok kono khaima rok liya. To ang norok media ni madhyome kaisa borokno barta rina muchungo. Donpur, Boxanagar jebabe borok khali ongkha, o Takarjala bo tabuk jaira aro hai khe chalogwi tongnai, gunda mafia no chalogwi tongnai, borokni bo ha kwmai tongo. Borok o ostitto no narwkna bagwi kirijakma bagwi se tabuk omhai khe porichalona khai tongo. TSP ni Sidam Debbarma Tipra Motha bodol yakarwi tangsalo Agartala Press Club o kokthum panda khwlaiwi kokthumnairokni bwskango Tipraland sanmungno twiwi sawi khwnarwkha. Tipra Motha yakarwi Sidam Debbarma khobwi kubuni luku adongrok TSP ni bagwi tabuk samung khlai sinai. Tangsalo Bubagrakhor Agroni koktwma thunani habanogo kaisa koktwma thunani bwskango Sidam Debbarma sakha, Tiprasarokni kok uansugwi Tipraland sanmung abo Tiprasarok thangwi tongna bagwi kaisa suchu lama tongmani. Koktwma thunani bwskango Sidam Debbarma sakha, agreement ni bisingtwi TSP Tipra Motha bai kwthalai thwngrwngni samung bwtang khlaiwi thangnai hinwi uansukmani, phiyaba tabukni jora wngtong jorao abo hai mungsa nukjakliya. Aboni bagwino regional bodol TSP no kwrak khlainani bagwi Tiprasarokni manthai sokthani bagwi thwngrwngni bisingtwi samung khlai thangnai hinwi kok sakha. এবং electronics media বন্ধুদেরকে, বিশেষত আজকে এমনই দিনে আমরা আবার ত্রিপুরা স্টেট পার্টি আমরা রিভাইভ করতে চলছি এবং আজকের দিনটা হলো খুব গুরুত্বপূর্ণ। আপনারা বোধ হয় জানেন আজকে 11 নয় কি, মনে আছে আপনাদের? ওয়ার্ল্ড ট্রেড সেন্টারের যেদিন ঘটনা হয়েছিল আজকের দিনে, তো সেটাই চিন্তা আমরা একটা ঐতিহাসিক, এবং আজকেও এটাই ঐতিহাসিক হবে। আজকে আমরা ত্রিপুরা মথা থেকে আলাদা হয়ে ত্রিপুরা land state party, যেটা আগে প্রথমে মথার সঙ্গে চুক্তির মাধ্যমে করেছিলাম, তাই আজকে আমরা এই মথা থেকে সেপারেট হয়ে আজকে আমরা এই ত্রিপুরা land state party আমরা সেটাকে রিভাইভ করতে চলেছি। তার জন্যই আজকের এই প্রেস মিটের জন্য আমরা ডেকেছি। এবং আজকে কেন, হয়তো আপনারা জিজ্ঞেস করতে পারেন, কেন আমরা এটা করতে যাচ্ছি। আমি বিস্তারিত বলতে চাই না, তবে আমরা এতটুকুই বলতে চাই যে আগামী দিনে আমরা এই ত্রিপুরা land state party দিয়েই আমরা আমাদের জনজাতিদের ভবিষ্যৎ এবং আমাদের যে দাবি দাওয়া, যে দাবি দাওয়া হবে আমাদের সংবিধানের 2-3 ধারা যেটা, ওই দাবিকে নিয়েই সামনে আমরা আন্দোলন করব। এবং আজকে আমরা দেখেছি এই গত 15-16 প্লেনারি সেশন শেষ হওয়ার পর তিপ্রা মথা থেকে আমরা কোনো আন্দোলনের কোনো আর দেখি নাই। কিন্তু আমরা চাইছি যে আমাদের জনজাতিদের যে সার্ভাইভেলের কথা চিন্তা করেই আজকে আমরা নতুন করে এই ত্রিপুরা land state party আমরা সূচনা করতে যাচ্ছি। এবং আমি আশা করি যে আমাদের জনসাধারণ তারাও বুঝেছেন এই ত্রিপুরা মথা দিয়ে আমাদের কি হবে, সেটাই এখানে একটা great question mark. হয়তো আপনারা জানবেন, আমরা যখন তিপ্রা মথা প্রথম থেকে শুরু করি, আমিও একজন ছিলাম, দীনেশ দেববর্মা উনিও ছিলেন, মহারাজা ছিলেন। কিন্তু আজকে আজ অবধি আমরা কি দেখতে পাই যে না, আমাদের যে দাবি দাওয়া নিয়ে আমরা এতদিন আমরা আন্দোলন করেছি, হঠাৎ করে স্থগিত হয়ে গেল। এবং এর থেকেই আমরা বুঝি আমাদের এই দলকেই চাঙ্গা করে আমরা আগামী দিনের আমাদের কর্মসূচি, আন্দোলনের কর্মসূচি শুরু করব এবং আমরা আমাদের দাবির আদায়ে আমরা আন্দোলন চালিয়ে যাব। Lukurokni thangphai khlainani sepno uansugwi nogo achugwino online tei bus ticket tanwi manani sep tubui phaikha TRTC. Tangsalo International Bus Terminal Habanok bwskango kaisa panda songjakmani bisingtwi o samung chengwi rwjakha. E-ticket ni sep chengwi rikha TRTC, Paytm tei TRTC ni kwthalaijak luajung bai panda chengsawi rwjakha. Jora bai baksa tongkosong tongnai lukurokni kok uansugwi paithago TRTC tei digital sepni lamao himkha. Tangsalo kaisa pandani bisingtwi bus ticket ni online sep chengjawi rijakha. Thangphai khainairok Google o thangwi TRTC bus on Paytm search khlaiwi nogo achugwino ticket tanwi mansinai. Asalni pandao narwai okra wngwi manjakphaikha TRTC ni chairman Abhijit Deb. Pandao kok sana thangwi TRTC ni chairman Abhijit Deb sakha, Bharat hakotorni montri bokhorok Digital Bharat ni imang tei thangphai khlainai lukurokni kahamni bagwi uansugwi TRTC ni obohai yapri. Tabuksak jora Agulini simi Khowai tei Agulini simi Sabroom bus malkhung bai laisonairok online sep mansinai. Ulni jorao Agulini simi Kolkata, Dhaka tei Agulini simi Dhakani bagwibo sep khlaijaknai. আমার পক্ষ থেকে এবং ত্রিপুরা সড়ক পরিবহন নিগমের পক্ষ থেকে অনেক অনেক অভিনন্দন, ধন্যবাদ এবং নমস্কার জানাই। আমার পূর্ববর্তী বক্তারা এখানে বলার চেষ্টা করেছেন যে আজকে কি কারণে আমরা পেটিএম এর সঙ্গে আজকে টাই আপ করেছি। আপনারা সবাই জানেন যে আমাদের দেশের যশস্বী প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীজি আজকে ডিজিটাল ইন্ডিয়ার আহ্বান রেখেছেন এবং 2015 সালের 1লা জুলাই উনি সেই আহ্বান এই দেশের মানুষের সামনে উনি রেখেছিলেন। এবং সেই আহ্বানের পর থেকে আমরা লক্ষ্য করেছি একটা সারা ভারতবর্ষ জুড়ে একটা বিপ্লব এসেছে ডিজিটাল ইন্ডিয়ার উপর। এবং এই দেশের বর্তমানে অধিকাংশ মানুষ এখন অনলাইন পেমেন্টের মাধ্যমে আজকে তারা মার্কেটিং করছেন, বিভিন্ন ধরনের সুযোগ সুবিধা নিচ্ছেন। তো তাদের সঙ্গে তাল মিলিয়ে, তাদের সঙ্গে পাল্লা মিলিয়ে আমরা সড়ক পরিবহন নিগমেরও একটা ছোট্ট প্রয়াস যে আজকে থেকে আমরা শুরু করতে যাচ্ছি এবং এতে আপনারা যারা যাত্রী সাধারণরা আছেন তাদের সার্বিক সহযোগিতা আমাদের প্রয়োজন, আমাদের যারা আধিকারিকরা আছেন তাদের সার্বিক সহযোগিতা প্রয়োজন, যাতে করে পেটিএম এর মাধ্যমে, অনলাইন পেমেন্টের মাধ্যমে আমরা ই টিকিট ব্যবস্থা আজকে আমরা থেকে আমরা করতে পারি। Asalni pandao phaimanjakha Vice Chairman Somor Rai, Director Ashok Pal, MD Dibiriya tei Paytm tei TRTC ni adongrok. তো পরীক্ষামূলক হিসাবে আজকে থেকে আমরা দুটো বাসে, অর্থাৎ দুটো রুটে, আমাদের আগরতলা খোয়াই এবং আগরতলা সাবরুম যে দুটো রুট, সেই দুটো রুট থেকে আজকে থেকে আমাদের সেটা যাত্রা শুরু করছেন। পাশাপাশি খুব সম্প্রতি, খুব শর্টলি আমরা আমাদের আগরতলা থেকে কলকাতা, যেটা ভায়া ঢাকা আমাদের বাস পরিষেবা, সেটাতে আমরা সেই ব্যবস্থা প্রচলিত করতে যাচ্ছি। পাশাপাশি আরও যে গুরুত্বপূর্ণ রুটগুলো আমাদের আছে, সেই গুরুত্বপূর্ণ রুটগুলোতে আমাদের এই ব্যবস্থা আমরা খুব সম্প্রতি চালু করব। ইতিমধ্যে আমরা পেটিএম এর আগেও আমাদের যে air ticket counter, সেই এয়ার টিকিট কাউন্টারে আমরা PhonePe, Google pay ব্যবস্থা আমরা করেছিলাম এবং আপনারা জেনে সবাই আনন্দিত হবেন, এতে অধিকাংশ মানুষ আজকে ফোনপে এবং গুগল পে সুবিধা নিচ্ছে। তা আমি বিশ্বাস করি যে পেটিএম অ্যাপ্লিকেশন একটা গুরুত্বপূর্ণ অ্যাপ্লিকেশন এবং এতে অনেক গুগল পে এবং ফোনপে থেকেও বেশি ধরনের সুযোগ সুবিধা আছে, কারণ আমরা বাড়িতে বসেই এখন Tangsalo Jampuijala amchaio BJP bai songchajak Karjokorta Sommilon khlaimano Tipra Motha kasuna thangwi BJP tei Tipra Motha bodolni bisingo belai kheno halok tongphlalaikha. BJP Tipra Mothani bisingo tabuk tungphlajak Takarjala amchai patimung tangsal dibor jora. Koktwma saimankha hapango tongnai BJP bodolni swkangni simino kaisa panda chongjak tongmani tangsalo Jampuijala block ganani Bwkhwrwi community hall nogo. Aboni bagwi sal kisa swkang romwi BJP ni bwkhaktwi aoyung bo khlaijagwi tongmani tangsalo bodolni samung bwtango kebo phai maya twi aboni bagwi lama kasukha Tipra Motha. Abo haino kok serjamung phiyaba kasujak phano BJP ni bororok pandao phai manjakma nukjakha. Manjakmani BJP ni haste kasku Rajiv Bhattacharya khobwi BJP ni kubuni adongrok. Panda kaham kwrwng kheno chati kwthar mwswgwi chengsawi bo rijakha. Naharmung kaisano bwskangni Lok Sabha chongmari bo BJP ni kwnwi achukthaio kwplai khlaiwi Bharat hakotorni tabukni Pradhan Mantri eba Montri Bokhorok Narendra Modi no teisa Montri Bokhorokni achukthaio achuk rwnani. Panda paimani ulo Tipra Mothani bororok BJP ni sakao choprona chengkha, obo haino kok serjamung, obo hai kheno BJP ni bwkhaktwi bo yak tisakha hwnwi koktwma saimankha. Haini bai tongkhor teibo kwnwi bodolo choproblai tongphlakha. Swbaijakha patimung thaio scooty, bike khobwi kubuni manwirok. Patimungo mana khaina thangthani sakduk mankha Takarjala thani OC Rotindra Debbarma tei khoroksa police constable khobwi khoroksago BJP khlainai. Tabuk sak dukhu mannairokno Takarjala sak hamnogo twlangjakha, thepajakha kwbangma naimwthangrokbo. Yagulo patimung thaio thangwi soikha Takarjalani Bidhan Sabhani MLA borom gwnang MLA Biswajit Koloi. Kaisa khub ito wansukjakya amhai gotona wngwi thangkha. Mo Takarjalani area kwpra. Oro chini o lamao no tini chwng khnakha oro BJP ni kaisa program tongo, bwkhwi community hall o hwnwi. Hwnkhe oro emnete to borokni wansukma to borok nasikmung kintu o meeting ya. Borok area o kaisa ekta tam hwnai bono violence khainani bagwi chesta khai tongo, obo tini proman wngkha. Bahai khe himale chwng oro nukha, oro ang kok sapaikha phai last o. Oro prai charta bike bukhukjakha. Hwnkhe o nokni bike kari porjonto, scooty kari porjonto borok bukhuk langkha. Hwnkhe oroni rod tot nakha, it rok nakha, norok malio mal naidi, oroni je nokphang rok mal naidi. Hwnkhe gate rok tankha, bui nok nogo thangwi rutugwi kha. Hwnkhe oro kaisa gotona emon, emon, emon kunu birat gotona amo emon buya. Borok budoi bwkhwi holo thang tongkha na. Phiya bwkhwi holo thang phano borokni gathering hwnkhe o bwskangni chini takhuk Nirmal ni khe borokni gathering. Hwnkhe chwng emon nukha oro rega tangnai poito borok bukha. Gap nogo no hai poito bukha. Hwnkhe obo to chini area ni borok bo sojo khanani moto condition o kwrwi. Obono chwng rukya nai. Ar omo hai jodi wng tongkha khe, bo ano kwbangma sao. Omo bwtwi MLA, mane kisa kheno mane ugrokno je kok sao. Kintu chwng to naio, chwng peaceful nainai borok rok. Kintu chwng bui bai jodi amtwi khaijak wngkha khe, chwng soijo khai manya. পথ অবরোধ করে বসে এবং আমাদের কার্যকর্তারাও প্রতিরোধ তৈরি করে সেই বাধা অতিক্রান্ত করে আমাদের এই সভাস্থলে এসছে। তো আসলে অ্যাকচুয়ালি ত্রিপুরার যেই দলেই যত বিরোধিতাই থাক, ভারতীয় জনতা পার্টির কার্যকর্তারা সক্রিয় রয়েছে। ভারতীয় জনতা পার্টির কার্যকর্তাদের মধ্যে উচ্ছ্বাস রয়েছে, কারণ সদ্য আমাদের দুটি বিধানসভা উপনির্বাচন হয়েছে, সেখানে আমাদের প্রার্থীরা বিপুল ভোটে জয় হয়েছে। এটাই প্রমাণিত যে ত্রিপুরা রাজ্যে অন্য কোনো দল নয়, একমাত্র ভারতীয় জনতা পার্টির প্রতি মানুষের পূর্ণ আস্থা রয়েছে। Tabuksa jorani kokborok koktwma amswk jorano kubuni nangkukmani koktwmarokni bagwi chaywi naitongdi Swrangchati.